定位没定水哦，你看让那定的点的时间你真的。Yeah. Nah, rangke abitung nampan nilitum mukong terong sai cutiki arat hoi pen nang litum pan kero pejir pan loh nilitum nang kecuhangan teng pen nang litum kebang apot nasi pini nang litum matengno la pen nang litum pan kehangra nang litum matengno lam kening je kang tung kelason helo atema nilitum kecuro pajir je lam thedo pipon ma bulotang te chorore don e pipon ma bulotang te nilitum ladak 25 nong nilit constituency ke parlo nilitum nilit mukong teron arong arat ningkan ingkoi thong kya prang ben me sai chuti ki je phan akisung thipi khangjang pipon ma polotang te hidi ke lang roi pen ang song se do ko la pen lang ke kai ta me sai chuti ki phan iduk dupik lang chuteng je phan ong dung aphong nilitum office pin ne long across do sita me labang sowar sai bang long pon pe bon ta me pini ningarong me lam mangal son hello ke damtang hiroya prang nilitum kirap johang nang nilitum ka chinghon man ke do Karbi Anglong Autonomous Council CEM akahai Dr. Sar Tuliram Longhang alang lelong nilitum kirap kichang ateng pen alang nilitum pan kanghon pen ning kime pen nilitum pan kirap nang pidunsi pini nilitum ni thom an JCB pen kam klem long lo la pen pini nilitum ning theklong so ji theklong lo la pen pining pen bang nilitum la don thong kep so se arat bo phong terong arat don da me sai chuti kilong be me po la pen lang akhitia posi lang long be me po nilitum ning theklong so sidolo la pena parta me an hakoni litum chunuri thuji ke churu pena phia kun litum chunuri do thi dolang la JCB pen ke teng chot abang hakola bang ke future aphan ke kali bonda me la se scheme abang government scheme nanglang pon thu theka sonte pus hakoni litum bangso acha tai pen ke chunuri ta me peji rodun thulo la sin litum alang le phan churu parpik lo alang le ningi me pen litum phan kang hon pen ang kira do na pola le alang le ke tema kamalong la pen alang le hemtun along anta me alang li chithi ang se piding nang la penang li ki klema mu dame ki mang kaman se kichun je phanile tum bopong teron don arat pen don thong kep se arar hoi pen alang li phan hirjume la pen alang li phan arna mangno hai hang pidun sinile tum alang li phan hopta hini hotai thom ba chiklo jon mason ende la pen bang so kiteng tang de lo te nil tum methang ahidi akhiti ni tum chikrem dai phanile tum unang lo kela kan si la da kan si ni tum lag de ti athema labang so lang teng ke ding lage mitar phokep ne do lasi ladak ke teng long pini apor council Dr. Tuliram Longhang la pen tim kar beng long tum nang kerap dum por ang tum an kiru prepare ko ang tum ning ki me pen ni kon akera pen apok lasi nili tum dak chuti pijo arada tum bukhom telon aratum alang tum han ning akrong pen akiru pen
kichuro alang tumpan ki pajol